Ngasisu mahosagumna mayamgidamakta nungairaba Phunga Wari ama puduna lakjari. Wari asibu ibirakpi Sia Haobijam. Wari asigi mamingna Chinglembigi Anisuba Mapok. Thaina yamna ngalingai matamda singtana koisinba chingoi khul haina khangnaba yamna chawba khul amakhak leirami. Khul ase mising yamna tarami. Khul aduda laiba miyoising ado nongmagi sururaga charatan bana ayambani. Adubu khul aduda matam kuinagi mamangdagi nong ching tadabana maram oiraga khul aduda laiba pat turel na chingmasing ado ising marang kaina leiramde. Khul adugi khunjasing aduna law sing uduna matam-matamgi oiba sanaba pothok kaya puthoknaba yamna wana honazarami. Adubu khunjasing aduna phanawana araiba thauna pangal puthoktuna honazarabasu madugi kanabadi kaya phanglamde. Khul aduda leiriba ahal oiraba khunja nupa khara wari sanaduna leirami. Khunja ahal nupa amana asumna hairei. Yamlaba khul asigi ingol sing asida lawmi sing asina kaya dawana thajariba mahimarong sing ase ising marang kaina phangdabana maram oiraga ningthijana mahimarong chumna panba ngamdrene taurise. Khunja amana amuk hairei kumsi sahi asisu nong tadrabani taurise khara taribani haiduna tauriba sisu thawoina hek taba natedo onthokpa matau haibeduni hingba yamna wadaurida. Khunja khara naha amana amuk asumna hairei mahimarong sing ase chumna pandrabanina sanaba pothok marang kaina puthokpa ngamloidauri. Ahal nupa aduna amuk hairei makharonggi lakolda leiriba lawsing adudi amattabu yadre hainenge adubu khajik phawba loklaroidro. Naha aduna khumlai amattabu lawkhatpa yadrabanida khura adugi lakoldudi. Ahal aduna amuk makha tarai asumna chahi khudingi ikang thoklibase phanadi makuire khunja singse mabuk thanna chaba phangjadrabani taurise karamnabu thoagaba. Asumna khunja sing ado khul aduda oirakliba adugi matangda wari sanari. Chingoi khul hairiba khul asida matai manau ani khaksu yamna nungsi chanana laiminarami. Nupa adugi mamingna nongyai haina kaurami aduga nupi adugi mamingna aingbi haina kaurami. Nongyai gi loinabi aingbi ase matam kuina mama ama oiba ngamdana leirakpani. Adubu sembiba mapu mana thousand bibadagi mama haibado oiba phangjagadawre. Mamagi bibuk nungda yauriba taibang phawdriba nawa ado malem taibang panba asida khongdabagi matam ado yauraklami. Ayingbi macha uramdaigi wana law khongduna khangli. Ayingbigi mapuroiba nongyaisu magi nupigi awaba adubu khajiktang oirabasu phanabani haiduna ayingbigi manakta phamduna makhut adubu paiduna thauna kaya piri. Tanja aduda amaibi yaimabisu nongyaigi mayumda laklami. Amaibi yaimabina yum manung aduda changlaklaga nongyaida asumna hairei. Ibungo nongyai nang mapanda layuro. Nongyaina asumna haijay ima amaibiya mama macha anibu soida ngamdana mamit mamai panghanbiyuko. Asi hairamlaga nongyai yumgi mapanda thokhirami. Amaibi yaimabisu ayingbigi angang adubu unanaba semsari. Ayingbi khangma waraduna kanna kapli. Nongyaisu magi nupina law khongliba ado tabada masado ne tana leiba ngamlamde. Maram aduna yumgi mapalda hangat handa chattuna leirami. Numit aduda matam kuina ikang thoktuna leiraklaba khul aduda ikang khangaudana nonggi amuba leichilna sinma thungna kupsin khibana khul ado mamsilaklami. Phana kuina leiraba matungda ayingbi angang unarami adubu angang ado nungsa sorsu holamde asiba amagumna taurami. Mataw aduda amaibi yaimabina mama ayingbida asumna hairei. Ibem ayingbi nanggi naraibakse onthoknasu thina tamlamlaba male. Asukuina nasagi nungsiba phangdana leijaraklabi
Awaba kaya mayoknaraba matungda nacha ama tangna unajaba asisu thawai yaudana unaredo. Ayingbisu thamoi sokna asumna hairei. Ima maibi aigi thawai yaudraba taibang phaubuda ngairiba angang ado mama aigi ithanungda amukta chetna nungsina konjahauge. Maduna isagi nungsiba ado phangba sakjarage ima. Asi haiduna ayingbi macha kainabagi maichakna henmanbana thamoi sokna tengthajai. Amaibi yaimabina angang adubu mamagi mathada thamlaga asumna hairei. Nasanupigi nungsiraba chinglok saktamse namit pena yengjahoro. Ayingbina macha adubu mathada chetna konsinbiduna asumna hairei. Imagi bema isagi asuk nungsiba maithong ase imana karamna kaubungamgani. Karigino he taibang sembiba mapu nangna mama aigi saktam phauba ujadriba isagi thawaibu mama aigi ithadagi setuna pubikriba. Ngasaidagi mapanda magi nupina masabu unaba ngairiba nongyaidi imungda kapna launariba adubu nungsit yamna kanna sitpana maram oiraga karisu taramde. Taibang phaubuda ngairiba machanupi ado thawai yaudana pokle haibasu khangjaramde. Amaibi yaimabina kaplibi ayingbida asumna hairei. Ibima ayingbiya angang ado imada amuk piraklo. Nasagi saktam adubu yengduna adum lairabadi nang nungaitaba asum helaklani kappada nasado hena soklani. Ima amaibi isagi nungsiba saktam ase amuk hanna uba phanglaroi ko. Toklose nasado asum soksilae kadai imada amuk piraklo. Ayingbi macha adubu nungsi na ngaihak yenglaga asumna hairei. Imagi bema ima icha matam kuina sangna laiminaw haina ima ichagi laibakta tamlamdra male. Isagi mathangi mapok ama amuk lairamlabadi imagi icha oina amuk phangjage ko imagi nungsibi. Asi haiduna machagi maraibakta nungsina chupirami. Angakpagi matawni matam aduda thawai yaudraba angang ado kaplaklami. Ayingbigi taibang phaubuda ngairiba machanupi aduna hek kaplakpaga atiya mathakta mamna leiramliba nongsing ado taba hauраklami. Amaibi yaimabisu oirakliba matawsing aduda ngaklami aduga ayingbigi maphamda asumna hairaklami. Ibema ayingbi nangi nachanupi ase achamba angang ama nate yamna matik mayai chenba angang ni khul asibu aphaba nungaiba pige haiduna malem taibang asida nangi nachanupi oina phangjabanido. Yum manung adudagi anga kappagi makhol tarakpa aduda mapanda leiriba nongyai ado machana kappagi khonjel tapada machagi saktam adubu yengningbana tuminna laithokpa ngamlaktre. Amaibi yaimabina pokpada ngairiba angang adubu phi amana ningthina yomsillaga mapanda puthoraklami aduga mapa nongyaida sinarami. Amaibi yaimabina asumna nongyaida hairaklami. Ibungo nongyai nachanupi ase matik mayai yamna lei nacha asigi mapandagi nungaiba haibado oijeroko. Nongyaisu machanupi adubu pamduna amaibi yaimabida asumna hangjarai. Ima amaibi mamadi karisu tawdaba natra? Tawde mama macha animak asoy angam karisu yaude. Nongyaina amaibi yaimabibu mama machabu soida ngamdana mamit mamai panghanbibagi thagatpa hongdokjarami. Amaibina nongyaigi maphamda thokliba thawdok pumba tamlami. Nongyaisu angakpa phawrami. Matam aduda amaibi yaimabina asumna hairei. Ibungo nongyai haujikti karisu nungaitaba khaluraganu karisu tawraroi. Amaibigi wado tabada nongyai mabukningda haraujarami. Amaibi yaimabi amadi nongyai imungda changlaklami. Matam aduda nongyaigi pokpada ngairiba machanupi ado kanna kaplaklami. Amaibi yaimabina asumna hairei. Ibungo nongyai angang ado mamada piduna mabuk pithakhalu. Nongyaisu machanupi adubu mamada pirami. Ayingbisu masa adubu mabuk pithakli. Ngasai makai kanna churamba nong adusu mabuk mara tapna churakli. Amaibi yaimabina asumna hairei. Ibungo nongyai
Aigisu ithau loirabanina amuk hankinaba taurage. Nongyayna sel kharabu puthokuna amaibi yaimabida asumna hairaklami. Ima amaibi nasana ngamjaba sel kharabu imada kachage. Amaibi yaimabina asumna hairai. Yare yare ima sel ado lauraroi. Isa anina matam sangna angang yaujadabagi awaba adugidamakta imana thamoi sengna mateng pangbani. Ayingmina amuk asumna hairai. Ima amaibi imana sel adubu lauksinbidrabadi nacha aikhoi yamna nungairaroi. Amaibi yaimabido amuk khumlai. Phare phare isa anina nungairaroi hairabanina ima laurage kadai kadai. Asi hairaga sel adubu laurami. Sel ado tangkhai ama mabuk thakliba angang aduda pirami. Aduga asumna hairai. Se sina isuda abokna thamoi sengna pirabani isuna chawraklaga isugi thabak thoramda sijinauko. Amaibi yaimabina nongyaida onsinduna asumna hairai. Ibungo nongyai nang imabu konthong phawbada thindou. Nongyaina phani ima maibi nacha thindokjage. Asi hairaga nongyaina amaibi yaimabibu konthong phawba thindoklami. Amaibi yaimabina asumna hairai. Yare yare sibu yauradi ima chatkrage. Icha su leihoro. Ima amaibiya nacha leijahorage. Amaibi yaimabisu chatkre nongyaisu imungda changlaklaga magi nupigi manakta changlai. Nongyaina magi nupi ayingbida asumna hairai. Isa nupise mamaga masak yamna manai. Mamagumna masak matau phajai. Ayingbina amuk asumna khumlai. Sidagidi aigase hanagumna nungsina tawbira aroi. Nacha nupida nungsiba loina pikhrani. Nongyaina amuk khumlai. Isa suluna tawni mama suluna tawdoine. Ayingbina makha tarai. Aikhoi anigi isagi mamingse kari thonsi haibano. Nongyaina isagi mamingse nangna pamjaba ama tholo. Ayingbina ngaihak machada munna yenglaga asumna hairai. Aikhoi anigi ichanupigi mamingse Chinglembigi haina tholasi. Pabagi Chinglembia paba muk pamgi lao namase waramlani. Asi hairaga machanupibu nongyaina amuk pammi aduga asumna hairai. Sidagidi pabasu thabak kanna suduna sel yamna talani. Isaga namaga nungaina thamnaba. Ayingbisu mapuroibana machada nungsina tawjariba matau adu yengladuna momonokchai. Matam kuina masagi nungsiba phangjaraktraba matai manau anido masagi mataubu yengduna tungi punsigi nungai nungaiba wari kaya saduna leiri. Asumna numit adusu haukhri. Mathangi numitni matam kuina ikang thoktuna leiraklaba kul aduda leiba pat turel pukri sing ado Chinglembina nongyaygi imungda khongdarakpadagi nong kanna takiba aduna ising imai chona leirami. Kul aduda leiriba khunjasing ado magi mahai marong thariba aduda chattuna thabak sunarami. Nongyaisu magi nupina hana tauramba yumgi kupnomsing ado tawba loiraduna magi mahai marong thariba aduda chatnanaba loisilami. Nongyai loisinba loiraduna magi nupiga Machagagi manakta changlaktuna asumna hairai. Chinglembia paba thapak chalukhige mamaga leiramuko. Asi hairaga machagi maraibakta chupirami. Aduga magi nupi ayingbida amuk asumna hairaklami. Ningthina leiramuko ai thuna halake. Asi hairaduna magi nupi ayingbi amadi machanupi Chinglembida nungsina yenglamlaga chatkirami. Kulladuda leiba nupa ayamba magi thabak suduna leiri. Kul adugi nupi singsu ayingbigi machanupi ama phangjare haiba aduda laktuna angang masak yenglami. Kul adudagi maipakpi kaubi maunaha amana ayingbida asumna hairai. Iche ayingbia nachanupi se masak yamna nungsiriye. Machin macha siga onthokna nungsikre haiba. Khunja nupi mayam adugi maraktagi thoinu kaubi ahal nupi amana amuk hairai. Ibema ayingbia nasa nupi asigi mamingna kari tholaba. Ayingbina asumna khumlai. Ine thoinua icha nupigi mamingse Chinglembigi haina thole. Thoinu na amuk khumlai. Chinglembigi haiba. Isudi sakkamingabu onthokna chanakreda. Khunja nupi amana amuk hairai. Ayingbia
Nacha Chinglembisi nangbu onthokna mankreda. Ahal nupi amasu hatu angang masak yengba laklami. Ahal nupi aduna asumna hairei. Kadai isugi masakto amukta yengge aisu lambida satkiba nupisingna ayingbigi macha nupido masak onthokna phajakre. Nungsibanasu amuktoibaga haiduna wari sana satki. Aduda aisu isugi masakto yengning khradana amukta yenglukige haiduna laklibani. Ayingbina asumna hairei. Abuk chaubiya sida laire. Nasu nupise yengo. Asi haiduna ahal nupi aduda yenghali. Ahal nupi aduna hairei. Sidi chumidana lambida nupi kharana haina hobodo. Isugi masak sidi onthokna nusikreda. Isu Chinglembise achamba isu nate. Matik maya yamna lay. Isu na hek khul asida. Khongdarakpa numitagi nongse leptana hekta churei. Haujikti isingi awabasu laitre. Angang yengba lakpa nupising ado mathang hanba haunakre. Nongyaisu thabak sururaga mayumda halaklami. Nongyaina magi mayunggi sumang ado yorakpada nupi mayam ama angang yengba laklamba ado hanakre. Khul adugi ahal oirabi thoinuna nongyaida asumna hairei. Ibungo nongyai haujikti nangsu nacha nupi masak nungsiba amasu phanglabanina thabak kanna suduna sel yamna tansiluko. Nongyaina amuk kumlai. Hoi ine thoinu. Thabak suduna sel yamna tanba ngamba oijarage. Ine su amuk chatlage. Khatna chainaba yade ko. Ine chatle. Hoi ine yaubiro. Ai sum laijahore. Nongyaina magi nupi ayingbida asumna hairei. Karino angang yengba lakpa nupi mayam sibo. Ayingbina kumlai. Ngasai makoy mapana hek thabak thokibaga ngaihak leiraga lakpadagi haujikta hankriba aduna aroibani. Adudi nangdi wadribra. Ngaihaktang pothabasu phanglamlaroido. Warabasu karidi upaile. Aikhoibu nungsibibadagi ichabu yengba laklibani. Hoise yare. Nang ngaihakta pothajaro. Ai thabak loisilukige. Asi hairamlaga nongyaido yumgi kupnomsing adu loisilunaba thokirami. Tasiyengba maksu nongyai amadi ayingbi makoy ani ase amana amabu aduki matik nungsinay. Matay manaw ani si launa lainaduna. Layminarakpa sahi 9 gi matungdani. Masanupi Chinglembibу makoy anigi macha oina phangjariba ase. Asumna matay manaw anido nungsiraba machagi kumay yengduna layrakpana tha khara hokre. Chinglembi hek poklakpadagi khul aduda laumi singna thajariba mahai marong sing ado aduki matik pharami. Maram aduna khul aduda sana thaknaba marang kaina uthokpa ngamlami. Khul aduda lairiba miyoi singna mahai marong lokpa matamda nongyai gi yumda laktuna Chinglembigi su saruk tamlami. Aduga khunjasing aduna asumna hairami. Khul asida matam kuinadagi ising phangdaduna ikang thokduna leirakpa ado icha Chinglembina khul asida khongdarakpa numit asidagi khul ase ising marang kaina phangle. Nupa amana amuk hairei. Marup nongyaigi isa nupise khul asigi awaba asibu kokhalunaba mapumana thabirakpani. Nongyaina asumna hairei. Mayamna aigi icha nupibu nungsibagi pangtha thagatpire. Khunja ahal amana amuk hairei. Khul asida hanadagi pothok marang kaina puthokpa ngamdaduna mabuk thanna chaba phanglamdaba isu nupi asina hek taibang khongdarakpadagi mahai marong chumna pale chaba thakpa wataba haibado oire. Ahal nupa amana amuk isingi awaba puk thanna chaba phangdabagi awaba ado kokhale. Maram asina isu Chinglembigi saruk tamlibani. Asumna khunja mayam aduna machanupi Chinglembibу thagatpiba nungsibiba aduda mama mapa oiriba anido mabukningda haraujei. Khunja mayam adusu mana purakpa mahai marongsing ado thanamlaga chatkre. Nongyai amadi ayingbi machagi mapandagi nungaiba wata padaba haibado oiraki. Khunja mayamna purakpa chana thaknabatana nongyai mayum aduda thampham leiramdi. Haujikti chingoi khul hairiba khul ase chaba thakpa wataba nungaiba khul haibado oirakle. Matam masu chatkibana nongyai amadi ayingbi anigi yamna tangna phangjabi mamom langlen Chinglembbi haujikti laisa mapung pharakle. Mabu hek ubada pamloidaba nungsiroidaba tamba pakhang kana su leiroi.
Chinglembigi masak matau phajaba asida mipum khudingmak ngaunarami. Chinglembi nupijasingdagi top-topna ka hena phajai. Mahaki phajaba ase ayuki korau masek mangalna malem taibang panba asibu sinba thungna ngana phajabagum Chinglembi magi masak matausu aduki matik phajai. Chinglembi magi musin muba ningdu yairiba samlang aduna nuja oibi magi phajaba adubu hena magun hapli. Magi minokta taibang miyoiba dilairadana khoyum lai phauba kalakjarabani. Khulladuda lairiba nupi angang ahal mipum khudingmakna Chinglembigi maramda khangdaba yaunaramde. Chingoi khul hairiba khul asida natana atop-atopa khul thangnaba khungi misingna phauba Chinglembigi maramda sakna sonarami. Khul adugi matu macha lairaba nupa phauba Chinglembigi phajabada ngaunarami. Magi mayumda lairiba matu macha adubu thawai wawai tauraktre. Maram asina mayum palaba maunaha amadi laisabi kayana Chinglembibu nungsidaba tathiba horaklami. Nongmagi numitni khul aduda laiba achaudo hidak ngauraga mayumda halaklami. Asauna mayum halakpa matamda magi yum aduda magi nupi amadi atay mau kharaga Chinglembigi maramda phattaba kaya ngangnarami. Asauna hidak ngauraga halakpa aduda lairamba atay maunahasing ado mayum-mayumda hanakirami. Asauna magi nupi tababida asumna hairei. Karino, noi sakthibi suningdabi mayam punsilaga mi kanadasu kaijadabi Chinglembigi maramda miwangang narida. Asaugi nupi ibianina asumna kumlai. Kariya, nasamaki nupi aibu sakthibi suningdabi haiba. Nupi, nang si aigi nupi oirasu nasakto yamna thikre. Natene nangbu Chinglembigi khazai na mayongna phajabra haiba. Karino, noi natu nacha lairaba nupasing asina Chinglembida su ngauribasibo. Yumda lairiba natu nacha singse karimate hek nungsidrabo. Nasakto thiba adugi nungsiba ngamdraba. Nupi thiraba nupanoina khara khit hele Chinglembida ngauba. Pakhang machana ngaubadi karsu kaide noina ngaubasine wayamna kairise. Chinglembisita kadaidano thuna tanthokidaba yaroidawriye. Asau magi nupigi aroiba wahaiduda pinglauna saugolakle. Aduga asumna hairei. Kari haiba Chinglembbibu tanthokiba haiba. Asi haiduna magi nupi ibenigi mamaida thajili. Ibeni kapladuna asumna hairei. Karisu laitabi lamlanbi adugidamakta aigi maida khupakna tharaba. Karisu laitabi haidi kaino nang haujikmak nacha asi puraga napamna thuna chatkro. Nangna Chinglembigi maramda phattana ngangba khak yaroi. Chatkiniye nasagi nupi phauba nungsiba ngamdaba nangi nanakta lairoye. Chatpikro ithanta nungaina leijahoge. Asi hairamlaga achaudo mangon kachin aduda changsinduna hipthaki. Ibeni su masa adubu puduna mapamda chatkre. Asumna khul aduda leiba naha oiriba matai manau ayamba nungti numit khudingi adum khatnarami. Maram aduna khul aduda leiba naha amadi laisabising ado Chinglembbibu matau karamna manghansige haiduna wa tanaba hauraklami. Laisabi aribi amana asumna hairei. Chinglembina leiriba phaubadi aigumi kaya amadi mayum panba khangloidawre. Maram aduna aikhoi laisabi amadi mau khara chak chanaba ama sillasi. Aduga Chinglembina chanaba aduda hu hapchinduna hatlasi. Mau amana amuk hairei. Mauga laisabiga punna chak chanaba haibase phajaba nate. Maram aduna nakhoi laisabi ngakta chanaro. Mau amana asumna amuk hairei. Adudi laisabi nakhoi khara chatlaga hayengse khul asigi laisabi makai punna chak chanagani haiduna Chinglembbibusu chak chanaba ado yausi haiduna hauro. Mayam adugi maraktagi laisabi makhoi khara nongyaigi yumda laklami. Khun adugi laisabi mayam ama lakliba aduda nongyaina asumna hanglai. Ichasingna ipagida lakpabu kari leiragene. Lakliba laisabising adugi maraktagi amana asumna hairaklami. Baba, hayengse khul asida lairiba laisabi aikhoi mayamse punna chak chanase hainaba
Makhoi ataidi loina yanare. Aduda ita Chinglembbisu yausi haiduna haiba laklibani. Nongyaina mukhumlai. O aduge oire isa singna laklibadiya. Nata kauthorake aduga hek hainaro. Asi hairaga Nongyai machanupi Chinglembbibu mapanda kauthoklami. Chinglembbisu mapabungna kauriba adu taraduna mapanda thoklaklami. Chinglembina mapanda hek thoklakpaga mata mayam amadi mache khara leramlibado ure. Chinglembbi thoklakpa aduda laisabi amana asumna hairei. Chinglembbiya hayengse aikhoi laisabi loina sak chanagadauri. Nangsu yausi haiduna haiba laklibani. Chinglembidi asigumba saksa haijanaba asida yauba pamjade. Adubu khul adugi laisabi punna sanaba oibana tallabasu yaudrabadi nungairaroi khalladuna asumna hairei. Khungi laisabi mayam ama sanadoinina aisu soidana sak sanaba ado yaujagani. Laisabi amana amuk hairei. Chinglembbiya adudi hayeng ayuk soidana laoko. Chinglembina hanglai. Ado mafamdi kadaidano. Ichi thabalai khoigi yum manungda laiba inkholdo aduda ayuk ngana adum lao. Adudi aikhoi amuk chatkrage. Ai konthong phawba thindoke. Asi haiduna laisabi sing adubu thindokpa thoklaklami. Laisabi mayam adusu hankre. Chinglembbisu mayumda amuk changlaklaga magi tawgadaba mathau ado amuk tawkre. Mathangi numitni ayuk anganba aduda Chinglembbi khul adugi laisabi aribi thabalai khoigi mayumda laklami. Laikai gi laisabi mayam amasu lairami. Nupi amana asumna hairei. Chinglembbiya nangsu yaurakledana. Hoi nakhoidi lakpaga yam kuirage. Ngaihak oire. Adudi maninglomda mayamna lairiba adomda changasi. Asi hairaga makhoi khara ado punna changminarei. Laisabi mayam adu insang sembana semba maroi sembana semba magi thabak amamam taunari. Numitna laikhalakpa matamni. Thongle thakliba adusu loireduna chananaba sem sanarei. Matam aduda laisabi makhoi kharana asumna haine. Laisabi aribi thabalaina hairei. Chinglembigi chanaba sida hu khara haijilo aduga pijarasi. Laisabi amana mukhumlai. Kadaino Chinglembigi chanaba ensang saruk ado hu ase haijilasi. Asi haiduna Chinglembigi insang aduda hu adubu haijilami. Laisabi mayam ado chaba horasi haiduna magi chanaba ado puduna laklaga chaba hawi. Chinglembigi chanaba ado mata amana piraklami. Chinglembbisu magi chanaba ensang aduda hu haple khangdabana mata adudagi lauraduna makhada thamge haiduna tawbaga magi ensang saruk ado soibadagi laimaida haidokhi. Laisabi ataya dusu chanam hotnaringai ensang haidokpa ado khanglamde. Chinglembbi magi sak saruk ado pusillaga sak aduda ensang haijinduna charami. Laisabi mayam ado chaba loiraba matung saribasing ado loisinduna mayumda hanakre. Kalak chawbi khul adugi laisabi khara mau naha kharaga punduna wari sanari. Mau amana hairei. Noibu Chinglembigi chanaba aduda hu haplaga pijagani haibadubu tawkrabo. Laisabi amana inama tawkre mayumna maraina sijaramlani. Nungaireda mabu sikrabadi mawana thina tawriba mau naha singse ingna chikna leiba phanglani. Laisabi amana amuk adune inama ma leitrabadi aikhoisu khul asigi pakhangna tanaba horaklani. Asi haiduna mau naha sing aduga laisabi sing aduga nokli. Mathangi numitni Chinglembbi ado phi amotpa khara surunaba turelda laklami. Turel aduda mau laisabi kayasu phi suba iruluba taunarami. Chinglembina turel aduda kumlakpaga leiramliba laisabi mausing ado ngaklami. Laisabi amana mata amada asumna hanglai. Karino ita? Ngarang magi chanaba ensangda hu haptuna pijakraga sibagi mahutta phi suboina laklibasibo. Adune ita aisu ngakpana yadre. Hu haplaga pijara phawba sidaba nupise achamba nupi nateko. Laisabi sing aduna sanariba wari ado Chinglembbisu tarami. Masu khangle khul asida leiriba laisabi maunaha singna ma bukalakpa nungsidaba aduna maram oiraga ngarang magi chanaba ensang aduda
hu haplaga hatnaba thaurang tawre haiba. Chinglembigi turel aduda magi maramda ngangnaribasing ado tabada mafam aduda kuina leiba ngamlaktre. Maram aduna phi suba adu thuna loisinduna mayumda kanaba chatpa hawi. Chinglembina chatpa hek haubaga mau amana leiriba nupising aduda asumna hairei. Masak matau changkhonbi ase khul asida leiriba phawbadi khul asigi nupasingse phajabi asigi wakhalda ngauduna chatlingai matu macha leiri haibagase amata khangloidawri. Mau aduna hairiba wa ado Chinglembbisu chatna tarami. Wa adu tabada Chinglembbi kapladuna mayumda thuna laklami. Mayum yauraba matung phi sing ado phaudoklaga magi kada ungduna leiri. Numit asima Chinglembbi wakhal khanba yaba khallaba matung asumna mathanta haijay. Aina maram oiraga migi nungaina ingna chikna leizaba imung kaya kaigadawbagi mahut ai khul ase thadoktuna chatkrage. Aina khul ase thadoktuna chatlage haina ima pabada hairabadi chatke haiba yarakloi. Aduna ima paba khanghandana lona chatlage. Chinglembbi khul asibu thadoktuna chatlage haina khankre. Ahingi matamni mi pumba tumnakraba matung Chinglembbi magi pugadaba maru oiba potlamsing yomsinduna nungaina tumliba mama mapa anigi manakta changlaklaga mama mapa anibu nungsina yengjeraga asumna haijay. Ima paba nacha khul ase thadoktuna chatlage. Nachana landaba asengba makta oirabadi ima paba aikhoi ahum amuk hanna unakhisi. Asi hairaga Chinglembbi mayumdagi makhong ado thangdokningda thangdoktuna kaplaga laklami. Asum lakpada khul adudagi phana lapna lakle. Chawraba chingkhong amada ahing aduma yareklami. Mathangi ayukni Chinglembbi nganna hawatuna chawraba uwatana thallaba chingnung aduda asum changlaktuna magi leifam chafam ama thirami. Mamai thangda chinggi lok amagi nakanda hauriba chawraba Uzau ukrong ama thengnarami. Chinglembbi ado asumna haijay. Uzau ukrong asida aigi leifam oirage. Thaknanaba isingsu nakalda lok ama leiri. Wana thirudrabasu yare. Chinglembbi lok adugi ising adubu mabuk pena thaklaga uzau ukrong aduda magi mayumdagi purakhiba phi ado lauthoklaga thaduna potharami. Nakal amaromda ayingbi mana hogalakpada machanupi Chinglembbi leiramdaba aduda mapuroiba nongyaida macha leiramdre haiduna matai manau anina machanupibu koithithijay adubu phangbadi ngamlamde. Ayingbi mafam khangdana mangkhre haibagi pau ado khul aduda sinba thungna yaunarami. Ayingbigi phajabada ngaujaba nupasing adudi nungaitaba phaurami. Adubu maunaha amadi leisabi makhaidi karisu luna khanjilude. Ayingbi mangkhre haibagi pau ado khul aduda leiba chingsangsu tarami. Chingsang chingoi khul hairiba khul asida leiba masak matau phajaba masa mau phaba suba nomba kanba pakhang amani. Magi ni haibada kanasu leitre. Chingsang nasu Chinglembbibu thamoi sengna nungsibana mahak mayumda tumina leithokpa ngamlamde. Maram aduna Chinglembigi khonggol liba haukhre. Chinglembigi apokpa apokpi anidi machanupina mafam khangdana mangkhiba adudagi sagani thakani haiba khangkhidre. Chingsang mana nungsijabi Chinglembbibu thiba mafam khudingda chatuna thirami. Chinglembbi nangbu mafam kaida leibage nangbu aina phangnaba soidana thigani. Nangbu thibada hakchangse choktabana suloire. Adubu nangbudi phangnaba thigani. Asi haiduna makha tana thirami. Numit chupa ama lepa leitana thibana Chingsang waraduna nung amagi makhongda ngaihak phamthaduna potharami. Magi mayumdagi purakpa thaknaba ising ado lauthokhtuna thakke tawbaga ising ado amata yauramdre. Numitsina tadringai thaknaba ising hana thirukhige. Asi haiduna chingnung aduda ising thirami. Asum thirakpada lok ama thengnarami. Lok adugi isingbu magi khubam aniduna kallaga thaklami. Matam aduda nupi amana thamoi sokna kappagi khonjel taraklami. Chingsangna karino chawraba chingnung asida nupi amana kaplibasibo. Asi hairaga Chingsang kappagi makhol tarakliba adomda laklami. Kappagi makhol tarakliba ado lok adugi nakal amaromda leiriba uzau adugi makhongdagini haiba khangli.
Chingsang luk adubu lanthoklaga ujau adugi manakta lakpa matamda ure kapliba nupi ado. Mana wana thirakpi Chinglembini haiba khangli. Chingsang sangsinduna asumna hairei. Chinglembia nang mafam asida natomta leiba asibu kiba phaudabra. Kaptuna leiramba Chinglembi ado khanghaudana nupa amagi khonjelna mabu kaurakpa aduda yengkhalakle. Nupa ado Chingsang oiramba aduda Chinglembina asumna hairei. Nang mafam asida kari toba laklibano? Ai ngarangdagi nangbu thirakpane. Aibu karigidamakta thirakliba? Chinglembia aina nangbu thamoi sengna nungsijai. Nangbu mafam khangdana mangkhre tabada ai yam nawai. Maram aduna nangbu thiba yumdagi thorakhibani. Chinglembidong Chingsangna mabu nungsi haiba adu tabada tuminna ngaihak leiki. Aduga asumna hairei. Chingsang nang mafam ase thadoktuna yumda hankro. Ai mafam asida lehawi haiduna khunja amatada haiganu. Chingsangna ai nangbu nathanta mafam asida thanamlaga mafam kaidasu chatloi. Chinglembina aidi sirabasu yarabani nang chatkro. Sirabasu punna siminarasi nangbu thadoklaga ai chatloi Chinglembi. Chinglembina phanahan khinaba hairabasu Chingsangna yaramde. Chinglembi upai leitraduna asumna hairei. Phare nangna aibu nungsirabadi mafam asida adumak leirasi. Chingsangsu Chinglembina hairiba ado yarami. Chingsang magi leinanaba sangmacha ama tongana sarami. Aduga chanaba uhai kharasu Chingnung adudagi hekluraga makhoi ani chaminarami. Makhoi ani Chingnung aduda tongan leinei. Ayuk nungthelgi matamdana punna chanaba thiba chatminai. Chingnung aduda asum leiminarakpana Chinglembisu Chingsangna mabu kayagi matik nungsi haibado khanglami. Chinglembinasu Chingsangbu nungsiba phauраklami. Matamna asum haukibana Chingnung aduda leirakpa sahi henjilakle. Pakhang leisa anido amana amabu aduki matik nungsinarami. Nakal amaromdana Chingoi khul aduda leiriba khunjasing ado nongmagi waba asum helaklami. Chinglembina khul ado thadoktuna hekjatkiba numit adudagi khul aduda awaba kaya mayoknaba haurakhi. Khul aduda mamangi mataugum ikang thoktuna chanaba chinjak thaknaba ising marang kaina phangdabana khunjasing ado wabagi pankhai leiramde. Khul adugi khunja mayam pulap punduna wa khanarami. Khunja ahlamana asumna hairei. Isu Chinglembina khul thadoktuna chatkibadagi chana thaknaba phanglaktre. Khunjasing sadabana tumna sigadaure. Mabu thiruraga khul asida amuk halaknaba haijarusi. Nupa amana asumna hairei. Chinglembina khul ase thadoktuna chatkriba ase mabuk phataba khun asigi maunahasing amadi leisabising asinani. Maram aduna makhoina chatuna Chinglembibu phangnaba thiduna haijaraga purakadabani. Aikhoi nupadi chatpa ngamoi. Nupa amana amuk asengmani marup asina hairibase. Khul asigi nupa naha pumnamakna Chinglembigi phajabada ngaure haiduna kalakpa. Mabuk phattabadagi mabu tathina taubani. Aduna nupa aikhoi chatpa ngamloi. Khul adugi ahal amana hainariba mayam ado taraduna asumna hairei. Hauzik nupasingna chatlaroi hairabanina nupi naha nakhoina taukiba phattabasing adugi mahai oina nakhoi mafam khuding chatuna thiruraga Chinglembida haijaraga khul asida purau. Nupi nahasing adusu makhoigi asoiba ado masana yazaraduna Chinglembibu thiba chatkirami. Numit chupa Chingnung aduda thirami. Nupising ado wabana loirami. Nupi amana asumna hairei. Asuk sanglaba lambi asida lakpada asuk wabase Chinglembisu aikhoina wariba asidagi hena waramganiko. Nupi amana amuk aikhoina aikhoigi iwa ipuroibabu senaba ngamjadraga karisu mara leitabi Chinglembida thina tawkhibado ningamlaktre haujikta. Nupi amana amuk nupi ama oiraga nupi amagi awaba karisu khaludabase kayada lankraba. Asumna nupising ado makhoina tauruba phattaba ado ningamdana masada jaijari. Nakal amaromda Chingnung aduda leiriba Chinglembi amadi Chingsang ado wari sanarami. Chingsangna asumna hairei. Chinglembia nang mafam asida aibu lakpa ngairamu. Ai chananaba uhai khara thirukige. Chinglembina asumna hairei.
थूना हलौको आई इथंता लेबदो नुंगाइते होय आई थूना हलके असी हैरम लगा चिंगसांग उहै थीबा चटख्रे चिंगलेंबीसु लोक मपान अदुदा मथंता लेबा नुंगाइत्रदुना फमदुना लेजे मतम अदुदा चिंगलेंबीबु थीबा लाखिबा नुपीसिंग अदो लाक्लमी नुपीसिंग अदु उबदा चिंगलेंबीना असुमना हाइरई नखोय मफम असिदा करी हाइबा मुक लाक्लिबनो नुपी अमना चिंगलेंबिया अखोय नंगबु थीरक्लिबनी अखोयना नंगी नफमदा तौखिबा फत्तबसिंदो अखोयबु अमुक्ता ngakpiyu नुपी अमना अमु चिंगलेंबी अखोयना कलक्पा खंबनबना हेनबदगी नंगबु मांगनबा सिनख्रे हौजिक्ति अखोयना तौजरुबा फत्तबा अदुगी महै इसा इसादा फंगजरे चिंगलेंबीना हाइरई आई खुल अदुदा अमुक हना लाक्लारोय मफम असिना आइगी युमनी नुपी अमना अमु चिंगलेंबी नंगना थेंगनरमगदबा अवाबसिंदो अखोयसु इसादा थोक्लबा कांदा खंगले कयामुक यामना वाय हाइबदो अखोयगी खंद्रबसु खुल अदुदा लेहौरिबा खुंजासिंग अमदी नंगबु हलकपा वाना ngaihौरिबा नंगी इमा पाबगी खंदुना खुल अदुदा हलसी चिंगलेंबीसु खुंजासिंग अमदी मागी ममा मपा अनिगी खंदुना असुमना हाइरई फारे अदुदी आई खुल अदुदा हयेंग सोइदना लाक्लगे अदुगा अमुक हन्ना आइगी इफमदा फत्तबा तौगे खनगनु अखोय नंगना नुंगाइरोइदबा अमुक हन्ना तौररोय खुल अदुदा सोइदना लाक्पियु नखोय ngasiगीदी हनख्रो आई हयेंग सोइदना खुल अदुदा लाक्लगे नुपीसिंग अदुसु हनख्रे चिंगलेंबी माइथोंदा मोमोनोकचे असुमना हराउना लेरिङै चिंसांग उहै खरा पुदुना हलक्लमी चिंगलेंबीना अखोय हयेंगदी अखोयगी खुलदा हल्लगनी नंगबु खुल अदुदा अमुक हल्लरोय हाइखिबदाय खुंजा नुपीसिंग अदुना लाक्लगा मखोयना सोइखिबसिंग अदो ngakpiyu हाइजरमी अदुगा हानगुमना खुल अदुदा हल्लओ हाइजरमी इमागा पाबगनसु मचा आइबु हलक्पा ngaihौरि हाइरमी हानगुमना खुल अदुदा लेरबदी नंगबु ngaujaba pamjaba nupasing aduna amuk hanna nangbu yengba hauraaniko haujikti makhoyna yengba ngamlaroi karigi yengba ngamloidoriba haujikti aigidamakta lepiba nang ama ichau chauna leirasidi adugi makhoyna yengba ngamloidoiba singsangdo chinglembigi waduda momon nokche aduga asumna hairei chinglembia adudi hayeng ayuk nganna chatlasi chinglembbisu yare hairami असुमना हराव हराव अहिंगदुमा वारी सानदुना लेनखी मथंगी नुमितकी अयुकनी चिंगलेंबी अमदी चिंगसांग मखोयगी खुल अदुदा हलक्लमी खुंजा मयाम अदो चिंगलेंबीना खुल अदुदा अमुक हलक्पा अदुबु येंगलमी चिंगलेंबीगी नाकंदा चिंगसांगसु लाक्ली चिंगलेंबी मयुमदा चंगलक्लमी ममा मपा अनीना मचानुपीबु अमुक हन्ना उजबा फंगबा अदुदा ngamkhai leitana haraurami मतम कुइना उनरुद्रबा ममा मपा मचा अहुमदो पुन्ना कपमिने नोंयाइना चिंसांगदा असुमना हंगलई चिंसांग नंगदी नहान मखै कदाइदा लेयुरे मपाना चिंसांगदा हंगलिबा अदुदा चिंगलेंबीना असुमना खुमलई बाबा आइना लेरिबा चिंगनुंग अदुदा चिंसांग आइगी खोंगुली रक्तुना आइबु सेनबिखी मरम अदुना नचा ngasi फावबा हिंगलिबनी नोंयाइना अमु चिंसांग नंगना आइगी इचानुपीबु टेक्ता कायदना येंगसिनबिबगिदमक्ता इसाबु इपाना करी थागत वाहाई हाइगनी बाबा करीगी थागत वाहाइनो अदुमना ताकपिगनु आइगी इचाबु मतम पुंगबदा सेनदुना लेइबा ngamgadaba नंगोंदा आइना इचानुपीसे सिनरबनी नखोय अनिबु इपाना लुहोंगबिरगनी चिंगलेंबी इकायरदुना ममादा कोंदुना लेजै ममा अयिंगबिना असुमना हाइरई करीगी इकायरिबनो इकायगनु इमागा नंगी पाबगना हिंगलिबा से इचागी दमक्तनी इचाबु लुना तौबिगदबा चिंगसांगबु इयानुपा ओइबदा इमासु यारे चिंगलेंबी अमदी चिंगसांग अनिदो येंगनदुना लेरमी नोंयाय अमदी अयिंगबी अनिना मचानुपी चिंगलेंबीबु चिंगसांगदा लुहोंगबिरमी मतम खरागी मतुंगदा खुल अदुसु हानगुमना असंग अमांतना थलमी मही मरोंगसिंग अदो यामना फरमी खुंजा मियामसु चाबा थकपा वातबा हाइबदो ओइरक्ले सही खरगी मतुंगदा चिंगलेंबी अमदी चिंगसांग अनिगी नुंगसिरबा मचा अमा फंगजदुना नुंगायाइबी मरांग काइना पानखिरमी